bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwanchi omoreria Ondisi TV naende eye nengaki ende engiya togochi gokoretera amang'ana amaya amansu aswagire akairurwa naende ekero achia korugwa agakonywa buya akarusiwa chintobe chionsi y'ekegusii igo tega ogoto bweigwere amang'ana ara. Kera ewiki, rituko ria Aramisi gochakera ense eyemo mpaka omoerio bw'omoroberio bwe chingekero chi'omogusii, kabe kogotegesia gokomanya ng'aki yaya nkonyora ande esemi, ekiagera iga iga okora abagaka aberuete, bagoteba ng'a yaya tiga tobwate abaminto okoboko. Omogusii iga atebete ng'a obwate omwabo, obwatwe koboko ochaka, gose bono abagaka. Nabo igo. Igo bono iga abagaka aba ekero baikaranse egeturo buna eke, ebatagete kobwata abanto bwamwabo amagoko, babae obomanyi obo, nakwo ogoteba bakobwatire okoboko ekio otamanyete, gwakemanyire tochi kogwa. Igwa, omogusii negetinginyi ekeng'aini, lakini yaikire yarorekanire ng'a yaya, ase naro twetwekire chinkobo geka nakwo ogoteba, ngotiga tore ekegusii giaito na ekemira giaito gekogenda roche. Abana rero mbamaeti kegusii eke, nonye na abagaka batemeire emiaka mbamaeti kegusii eke, na ekiagerire ebinto ekero bigokorwa gose emeroberio egokorwa ase ekegusii giaito omochie o gusii, mbi ebikogenda biaba borego. Norigereria nonye na obogambi, ase eng'encho ekemira giaito twakebire abagusii baito, rero okonyora ng'a nonye na ogoitikania amanyinga ekore rahisi, ekore achachi na ayara. Buna bono gochia buna nainyoire iga omogaka, egento nkerabe korokwa achachi na ayara. Ko ntarachia kobatebia bakwane amarieta aye achachi na ayara, tiga omogaka oria arabatebie amarieta aye ase arwete, babatebie gocha gocha tomanye gokunana gokunama eng'ana eye. Naende buna yarorekanire, engoro yaito yatotebire ng'a tochakere eng'ana eye gokwaneka, ase nare rigotumeka ring'ana eri ng'a achachi na ayara, lakini omanye engencho yaye igo orakumie, abagaka agochia gotebia, totebi ng'a amarieta omogaka. Inche amarieta ane okorokwa Francis Mogaka, Okondo, bono nonka Sombogo. Omogaka naye. Inche ase amarieta nkorokwa Robinson Ombori Ong'era. Enka yane ensomboga aye. Aria momwebi, Francis aria momwebi, inka nsomboga. Mbuya mono sana. Omwanchi omoriri o Ndisi TV ngagerete koigura amarieta y'abagaka bare ase egeturi ki'abagaka bare goitokwanera amang'ana abere atato. Eh, bono iga togochi koyakunama buna twayakuminamire iga, amang'ana togochi gokwanera nigoro Twaye gokwanera igo ewiki eria ntwakwane gose omokubi oria igoro ya okonyuomwa buna abakungu bare konyuomwa. Lakini bono naende ngochi tore gokwanera igoro y'amang'ana naende arengete abang'ina aba. Buna bono ntobwate ring'ana twareterwe nengoro ase egeikaro eke rikorokwa Achachi Nayara. ntorikwanere. Tomanye korwa tokwanera ntobwate omokungu gose omong'ina enting'ana, engencho yaye nereri eye. Ntobwate omokungu ritinge, nere engencho yaye nereri eye. Ntobwate omokungu omokungu omotayayi, buna engencho yaye nereri eye. Igo bono amang'ana naro ayio togochi gokwanera, lakini bono totarachia kogenda ase atambe, riria riaretirwe na engoro yaito inse y'egetunwa eke gekorokwa esombogo. Esombogo eye nere nebwate ayaye, yaretire eng'ana nere egokwanwa ase ekegusii naki, ng'a eyarenge achachi nayara, achachi nayara inki orakwane omogaka amang'ana aye ninki achachi nayara. Achachi nayara, nigo riko rikoreta engencho ende ng'a, egento ekio giakoreka gegokorekana abanto bakogera buna egento giacheche bakona gokora ebinto bitaiyo. Ebinto biebwenerete gokorwa na enchera engiya, abanto bande bamanya kobikora na barabwo chisemi chiabo chia oboriri bwabo, bono bamenyete igo batabwati ogotatwara amasikani ase enchera ya okomenya abanto bamenyete. Mbuya mono sana, mbuya sana, mbuya sana omogaka Okondo, otebire ng'a egento kere okobua ng'a ng'a achachi nayara, egento eki nabo kerase koborwa amasikani, nabo kerase gokorwa kebwate echeche. nayande amange. Omogaka mbori ng'aki oratebe. Achachi na yara, egento gegokorekana getabwenerete gekorekane enchera eyio giakorekana. Eki gekorenta nonye na obosooku. Nabo kerabe egento kia obosoku, ase abanto getabwenerete gekorekane abanto bakerore. Yaani ogokora egento igo ogokeira rahisi igo lakini kere bobe, kiabwenerete kiabwenerete gekwanerwe ekenuchi, lakini Aye gocha gwaye omanye kore aye okobeka emberi. eraro. Eraro. Obeke igo okwo ogekora igo, kai naki akora egento eke, nabo kerabe nonye na egento kiaye getabwenerete kerorekane ase abanto, lakini omonto onde ogokwana. Iga ekero erieta eri rigocha ng'a ekiagera achachi nayara, igo gento eki ngekoriri buya. Na igekoriri buya. Eh, nachachi nayara. Nachachi nayara, mwaka nki orakwane aye igo, nachachi nayara okorora egento eke gekari buya bori. Achachi nayara. Lakini amarieta atari amarieta abanto, achachi naro nayara. Amarieta aya nayaba. Achachi. Acha achachi Eh, nayara. Erieta ri'omonto. nayara. Nayara nayara neri omonto. Tochia buna abanto babere maybe bakare gokora amagoso bare babere. Amagoso aya nakorire na abanto babere. Abanto bakorete amang'ana aya nachachi nayara. Yaani ng'a ng'a totokorere buna abachachi nayara bakore. Ng'a kiagera orairanerie ring'ana eri. Nigo kere ng'a tokora egento achachi nayara. Lakini kere maragata naende kere bwango buna getagwenerete gekorwe. Kere bwango, kere bobe. Kere bobe. Naki okora egento oyo omino otamanyeti, Oise. oyo oyo otamanyeti, Kwaye koramanya onde aye. aye gwakire obeire aye goika kwaye onde ekiagera egento okora egento aye egento chachire ota. Gese gogoonchokera ntogokonye. Bono aba mbagokonye rende aba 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 aye gwakorire, aba ng'aki bono aba bagochaka bagokonye. Ring'ana eri nabo rire rigiya, Ekiagera igo kwagekora rikong'u sana. igo kwagekora bwango Kwekora bwango, naende kwekora bobe. otarengerereti buna okogekora, kegwenere abanto, kegwenere omonto, Kogwenere bakaye oyo ogekore. oyo ogekorete. Bono geuko. Bono tikakogwenereti nonya naye, tikegwenereti nonya na abanto. Abanto. Naye nonya naye akobekera ase abe. Igo ng'a erieta eri acha- acha- achachi, riamanya gocha ng'a achachi, bwango mono. Oragechiera Loti. Egento getachire Loti gekorire achachi nayara. Egento nkere giachire aiga abagaka buna nyigwete erieta eri rigocha monwa, abagaka bande mbantebeti kero kende, egento kia obobisi okobeka arabwo. Ero nagotebia ekeguchi keuro karaba keuro karaba Eye ngokorwa kera kiri tari igo. Tari arabwo. Iga achachi naye atwanyorire na egento kegokorwa ase atarani gose ase abanto risango rire getategeiri gokorwa boigo nkebwate getakeire gotatwa kegende na omoroberi. Ebinto na ebinge tokorora iga iga gusii naitoka na ase abagambi baito abatochorete. Bagokora ebinto achachi na ayara, kwanyora nonye bagenda gose na ekanisa, bachia koira gose na omochango, kwanyora baakane chinkundi baitanekanirie amanyinga. Egento keria teri achachi na ayara. Nabo. Echabwati Eri achachi na ayara. Naende naende abanto amo okobarusia amache abanto aya nabariri aba. Mbuya mono sana twarigereria omoche omorigereria o DCTV twarakunire eng'ana ya emeguru bwa achachi na ayara, twanyorire achachi na ayara. Neng'ana egokorwa etabwati omobango, etabwati omoroberio, eh, naende egokorwa Maiso egokorwa marore. maiso marore. Ebinto mbire omanyete bigokorwa bitari gokorwa maiso marore, bigokorerwa ekenuchi, bigokorerwa maaria. Maaria. Aye bono kwabiretire getigo, Gwakerentire ayio na amagoso. gwakerentire aye eraro. Igo nario erieta eria echachi nayara, noo rigokora egasi abwo. Tiga bono toirane ensemo ende naende torakune erieta erimo. ri'ogokuna ensemo ende igoro y'abang'ina, ntobwate omong'ina enting'ana. Abanto bote naki, ng'a abang'ina baria barenge aria abang'ina chinting'ana, gose omong'ina oria omong'ina enting'ana. Bono omong'ina enting'ana monto ki omogaka? Omogaka aria. Omong'ina enting'ana. Gose enting'ana eria ng'ai rigokora egasi. Enting'ana eria ase enka. Omong'ina enting'ana na omong'ina omanyete ng'aki abanto baye bakoragera. Koragera. Ng'aki omogaka oye akoragera. Abana mwa abana mwa omogaka. Abana baye mbaigotete. Omogeni ekero agocha akonyora are kende obeka mono. Abageni, ehe. Orendete abageni. Oyio orendete erieta ri'enka. Na abanto baye na omogaka oye ne echamii. Abanto baye na omogaka oye ne echamii. Otari gosiara mogaka oye menyari. Otari gosiara moamate menyari. Oyo nere okorokwa omong'ina enting'ana, otinyetie enka eria yaye. Otinyete eria enting'ana noria. Ori gokora egasi. Bono, Enchera ende, omong'ina enting'ana, omogaka oye nataka konyuoma. Nabo araborie omogaka esabato, bagambe komo. Rirorio atebie omogaka ng'a nigo bono nibwate Naende amotebererie. Eeh. Nere ororire ng'a oyo aise gocha, Ati konkonya ase gete. Ankonye. Ase gete. Abwo nabo bakorokwa abanto. Mbuya mono sana omogaka omogaka Ariemo ase eng'ana eye. Otebire ere omong'ina oborendete abana baye abaragereti buya. Kobasomia amasikani buya, kogenda oyio nere omokungu enting'ana, omogaka oye buya orendete otari konyera abanto, baragera buya oyio nere omokungu enting'ana. Ngoika ere engaki omogaka ombori, kwanyora na erieta eria enting'ana, ase naro rigotumeka kero kende mogusi tamaeti buna bono omogaka arereire iga. Ngoika yarenge kwanyora omonto ogoteba ng'a omokungu nare omobe, lakini yachia gokorera ng'a orokirwe enting'ana. Kera ngoigwa tore bagusii bagoteba ng'aki, omwana nakorete omokungu omonyaka enting'ana. Nki oratwerere igoro ya egento ekio ng'a omwana nakorete omokungu omonyaka enting'ana, nki orakwanere igoro ya eng'ana eyio? Abana nabaya, ekiagera Beka amaboko buya barore omonwa oyio buna okoonchoka. Abana nabaya, ekiagera nabo barakomeki nonye nonyore erieta rigiya. Nonye kwachaire. Buna bono, buna bono omonto asomie omwana igo, buna aba bare abachumbe, iga akome eki nonye na omogaka gose otamanyekanete gose omoibori omanyekane, goetera okerute oyo twagachaire, naende nabo omochumba arwe enyomba eye, yaani iga arenge omonto onse, lakini omwana omomekire obeire omonto o maana, mpaka osikirwe. Goeta ase abanto igoro ase banya korusia igoro, ongoetera omwana. Igo yare gotogia ng'a omwana nomuya. Nabo arakobeka ase ase agaya. Obwenere. Obwenere. Bono omonto ng'a nabwate amboka korwa ase omwana oyo, omwana ogera gwaturwa ng'a aye noyo okeremesia, eh noyo oyare Omwana omuya. Eh bono oyio nere nonye na enyangi bono ekero egochia gokorwa ya kende, goika omokungu oyo ochaire bono nere ogotang'ana. Nere ogotang'ana. Bono obeire enting'ana. Bono obeire enting'ana. Igo ng'a omwana nakorete omokungu omonyaka enting'ana. Akamanyekana agasikwa. Bono iga omwaka riria twanyorire ng'a enting'ana eye naende riachakire gochenchia enchera ende. Etwateba ng'a omokungu enting'ana ritang'ani, na omokungu bwesigete, omokungu okorageria abana baye, kobaa chisemi chingiya, omokungu obwate amasikani ase omogaka oye naende okomorageria buya, omokungu otari konyera abanto ekenyoro aa, omokungu bwa amasikani nere enting'ana. Toikire moino aa twanyorire naki, omwana nakorete omokungu omonyakati ng'a tomanye konyora agoteba naki, omokungu oyo ere tari muya. Tarenge muya. Ng'a esababu bono mwacha komobekera aa ng'a bono nere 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 bono nere enting'ana, ng'a ase eng'encho ya omwana. Igo bono obonyaka obonene nabotigete. Esababu, esababu neye. Omwana oyo Inki bono omwana oyo ekiagera omwana nere osomete, omong'ina oyo otasomete, inki bono akobera enting'ana? Tibare goteba rende naki yaya, omomura omochie omokwo omo nyomba nchaywa, omonto natogete omogaka agayekonya, ba- bakamanya goteba ng'a ng'a omwana okore omokungu omonyaka enting'ana. Omokungu oyo obochafu bwaye bomo bomorogete obo are omonyaka ekegusii. Bono omwana ere namatemo aye tobeire erogoti, ng'aki bono agomorusia etabia eye ng'aki bono akoyerusia. Esime eria omwana abwate anyorire gose egento keria anyorire giakabire obobe bwa omong'ina oyio. Gaki tiga omwaka oria araranarie epoint eye yatominera. Omwana toikia abang'ina mbare ekero kende aiboire bo. Akili yaye ere buna nebungogete ake. Lakini Nyasae amokonye omwana omwana ogochia gosoma, atabogore enka eria, bageni batagachire banywe amache, bare korora ng'a ebinto mbisi, lakini onye ebinto biasibigwe omochie oyio, mpaka bono omochie ororekanire buya. Nonye ng'ina oyio osibigwe. Nonye ng'ina osibigwe. Osibigwe, mpaka ng'ina obekeire ebikoroto otare gocha komanya gose nkobekwa bire. Bono, bono omwana ogeire omong'ina ororekanire, omokonyi. okorire enting'ana, onye tari omwana oyo, kang'ana siri omong'ina oria bagotwara Machaya Machaya aria aria. Bono omwana omotaboboire, bono ogerire mama omwabo abeire enting'ana. Ase ase agotara, abanto bamanyete ng'a natogenda sobo nabarabwo Eh, mochie oyio omomura oyo naye ogokia. Naende abageni kobachire, abana aba gose omwana oyo, nabo bagopanga abageni kabisa naende barorekana abanto abaye, barorekana ng'a ekegeni gochiete na ekiya, lakini ng'ina ere noborema boria bomoitete ake, lakini nabo amasikani agokora ki? Ako bono nere ogera ng'ina orokwe enting'ana. Torasa gokebwaterania omogaka borie eng'ana eyio toyebwateranie ekegusii, tonyore omwana okorire omokungu omonyaka nting'ana. Tomanye gocha ng'aki, tochie omokungu oyo ore omonyaka nachaire. Yaani bono banto mbamorochi buna kende kiagera ase eng'encho eye eng'encho eyio are. Nembwa eyio yaye are, gose na obotaka obwo gose ninki gose obopungwani eyio mwateba, bono enchera eyio are iga achaire. Naende orase koreta egento getari naki, nyomba nchaywa nero mboka. Nyomba mboka nchaywa. Nyomba mboka. Tari tari nyomba nchaywa nero mboka? Nyomba mboka nero nchaywa. Nyomba mboka. Nyomba mboka nchaywa. Aya. Eh. Nyomba nchaywa Ne- mboka. Okay. Eh. Gose ogochaywa omanye kobokerera. Eh. Igo okobokerera naende omanye gochaywa. Ah, ah. nabo Nyomba nchaywa mboka. Nyomba nchaywa Mboka. nero mboka. Eh. Eh. Echaire lakini yabokire. Bono okoboka okwo togochi naende nabo oranyore ogoboka gogocha goetera abana aba. Eh, banyebokire. Ekiagera konya inwe mbwori mwori kende, Eh. mwarenge lakini akamonto kaiboirwe abwo, karetirwe riberera baase abwo abokire. Tochie nyomba eye yacha Nyomba eye bono nkomanywere. Gose omokungu gete onywomirwe gochia omochie oyio, obeire etayo oo. Obokirie omochie oyio. Obokirie omochie bono twanyorire ng'aki, omokungu omonyaka nakoreti eting'ana na omwana. Naende omwana oyio oyio oyio, nere obogetie Obogetie enyomba eye konya echaire. Igo tokebwata nigo nabo geke. Omwana oyo nabo akobora echibati ibere. Omanyete omwana na omogaka na omong'ina, abanto aba iga bare bono mokoroka egesongo. Yaani three in one, yaani batato lakini ng'amo. Enga buna amaiga atato. Amaiga atato. Oyomo lakini bare batato. Eh. Omanyete omwana oyo ogocha kogera ng'ina arokwe enting'ana, ekero akinete naroche ase ng'ina aye agwerete. Bono oikire ase aria ng'ina agwerete, oasirire na oatikire pi. Lakini baria bachagete ng'ina, bare komoroka ring'ochi gose ritara, iga abasibete. Bono egocha yaika abanto baria basegete ng'a omwana oyo Twamanyete. Twamanyete ng'a omwana oyo omwana oyo nabo arenge. Kai kai omwana oyo nomuya. Twarigereirie aye oria otorigereiri, twarigereirie amang'ana igoro abere atato, twarigereirie achachi na ayara, twarinyorire onye kwarigeretie, twanyorire omokungu enting'ana, twarorire ng'a enting'ana ngencho ki are, twachire mpaka twaikire ase twanyora ng'aki. Nyomba nchaywa nero mboka. Nokorigereria nonya enyomba eyio nere enchera eyio yaboka, enga buna enyomba eyio nere eyaba enting'ana, eyaba enyomba esikire. Amasikani aria, obonting'ana na amasikani aria omonto akoegwa kuringana na egasi eria yaye agokora. Igo bono, etokogenda tomotimoko moke bwa ebiashara, tokoirana Naende tomanye kogenderia eng'ana ende ere motwe, toyeminyokie buya tokwerere. Iga arigereria iga oyo nomogaka ariemo, oyo omosochi, ori nomokondo, berure kogotebia amang'ana aya korwa chinkoro chiabo. Naye bwata ekaramu tiga ogotwa, naye rigereria egetaseni kia ndititini, noko oranyore amang'ana aya. Erwanerere, gonkoirana entunda ende, naende ningotebie aya nakobwate. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Bono akiri chiaino chire ng'aini, inche mbwete aye naye ore bono obwate akiri ake goeta Aye ng'ina naye naye. tondo amo akamwana aka, are Bono omwana tari bobe, aye bono nararete. intwe Yaani onye ndiri ntetera buna bono iga ekanisa nkanyegete. Anga oino omoiyo. Yakuna koraga omwana onde, sagochika naye ogende Yang'ende, bwogo. nkoirana Kwenda, iga morore kwenda ng'aki bwana. bono. Onye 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 omwana gakare korokwa Bruno Peter bono. Eh, naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese, ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, nani kama msukule miezezeta vile vitamsukule nipete nipete na such kind of love baby sing unanipenda E-Generation Studios igo babwate obokoreri obuya buna bono mbabwate photo studio ase orakwe chibicha chingiya chinsera echio abanchwa bao baragosonse ase amatuko are bosio. Mbabwate DJ Academy ase okobundusa omozeke na gwochogania chinkero chingiya echio abanto bararengorie amariko. Mbabwate Audio Studio eyio egosokia amariogi amakenonoku na agaiga mwanche are nayio ngokora bare live streaming naboigo mbabwate video shoot ase babwate chikamera chingiya echio chigosokia chibicha chingiya kweli kweli. Komenta nayio mbabwate sound haya eyio ere engiya ase emesangerekano banyore ase enyomba eria Twin Towers rirongo ria gatano na kabere yaani seventh floor ime y'omochie o Kisii. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, ah, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, ah, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, ah, ee. Buna barema ng'a ee, ah, ee. Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embe bang'a ee, ah, ee. Mwanche omorigereria naende toiranere entunda ende totari gokwerera naende gochima ase amang'ana ande twarakunire abere atato abwo naende ayande naro togokuna atigarete. Ngogotebi ng'a tigogoto ande onsi otore aye omwana oria ominto, omong'ina onde baye gontebi bongokina ng'a omwana ondane ndane rike riane ntegerere, nakwo ogotebi ng'a tegerera risirika riane rigotebi rituko ria Aramisi chinsa eyemo na enusu kogenderera Bwenyorere amang'ana aya amating'u agogosiira enkoro yao, agosiire rero, asiire na mambia, asiire nabainani. Bono naende twaigikire omoroberio bwe rituko ria rero, kogogendereria gogotebia naki eng'ana ende nere eyekobwata. Ntobwate omong'ina okorokwa ritinge, tinanya koigwa omosacha okorokwa ritinge. Abagaka abwo mbachie gototebia ng'aki, omong'ina oyo magoso ki agokora, akorokwa ritinge. Ne mogaka ende ere egokora ogokora magoso, ere erieta ki are koegwa, ekiagera omong'ina ere oraeirwe omotinga, omogaka ere nki are koegwa. Bono naende tiga toraeraigwe ng'aki, inee, omogaka Fred. Bono ritinge monto ki oyo? Buya buya omonto okorigereria korwa mobwate naki, eke ritinge nyarebe. Ritinge monto ki? Ritinge, Yeah. ritinge omosubati ogosoka, nabo agasoka akogenda enyangi, gose asoke enchera eria ende ya ogokururia, agende bwoye, abe ero anyore abana, atame korwa bwoye naende agende aa. Aiga ase akogenda bono aa kabere, ekero aikire oo, bono aria nigo agochiorokerwa ritinga, ekiagera aatang'ani naro otire aa kabere, aa kabere nigo akorokerwa ng'a oyo gose konye nabwate bwoye, naende ochire aa naki ang'ete oo. Igo otagete goteba ng'a kwanza ritang'ani erieta ritinge erigotumeka ase omosubati Omosubati. onywomirwe ekero atamire bono abure bwoye enyene Achire bwoye achire enao. gochakera ekero atamire gochakera agochia eri ne ritinge gose eke aratame agende sobo tase anywomwe ritinge riachire abwo. Igo naende mpaka arasoke eria kabere mochie omoao. Amanye koba ritinge. Bono tiga ndaraborie omogaka omboria aye kwarang'ereire iga abwo. Omogaka omboria egento eke ekero gokerigereria, nabo korora ng'a nkebwate amang'ana rieta eri ritinge, tagete oyogokerigereria arimanye gochia. Omosubati oyo otamire, otokire ase ang'ao, bono are gokoboria, tokere otote buya. Ere atoka otamire, ochokire ase ang'ao, omo omonto oyio ase atama gochia orure chiombe, chi oria ochirwete oiranerie, erieta riria ritinge ndikore ng'a, bono aye ekero atwerera ng'o naki omanyete ritinge. Ritinge, ritinge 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 omanyete egetinge eko omosubati oyo atimetigwe, agakorerwa enyangi egeka bono ne chimuma aewu arierigwa, amachiko akabekwa. Ekero naende agocha oria kobachana na omogaka oyo akogenda ao, iga akobutora ebitinge biria, takobiirana gochia, okogenda sobo aro oria abuto, mpaka naende ekero omorembe orache gocha naende airane. Lakini agende iso omosacha omoao, takogenda na ebitinge ebi iga okagenda na ebitinge biria iga agochia akwe. Igo mbiabwate Mbiabwate amang'ana mbiageria enchera gete, lakini ekero akogenda iga akoibutora. Aa naende bare goteba ng'a ritinge ngocha riria riairana, rigocha koirana naende mpaka ritimie ebitinge, kerachie koria ase emistake yaye, agocha koirana. Naende takoirana ase omogaka oyo, naende buna arenge ekiagera agachiete na ebitinge ng'a yabiyire, naende iga akobitimia amanye onye onye bakoruteana. Lakini onye okogenda sukuru, nabo aragende achie akorere obogima bwaye. Mbuya mono sana omogaka, tiga ndaragera nange ase omogaka onde moino aa, kondo. Ng'a neye nabo nyigwete abagaaka konya koyesasa bare, konya koyesasa bare. Bono naye naete gokoboria iga, abanto ngoika barenge ekero omonto acha anyuomire ritinga erio, bono oria ritinga riabwate boya aiga aroche ribuya, aroche nere nanyuomire. Inche nanyuomire. Goika yarenge ase omogaka akogosererigwa gose omonto oyio onyuomete ritinga akogose naki, eeh naye nonyuomete, gose nobwate ne ritinga obwate. Eyio eminto tiga omonto okangwa tiga arore bosa, onye nkoirana are boria, Bwoye. kwenda ande bwoye. Igo oyo ogotebi naki aye tata otakonyuoma ng'a tinyuometi, aa ritinga obwate. Ritinga riabande. Nki orakwanere eng'ana eye yaye igoro ye ritinga eri? Ring'ana eri ritinga, naende igo ri- ri- rigotumeka ase omosubati oyo buna ring'ana riokoramwa, ekiagera naende gose oribeki oribekire oo enchera gete ng'a ai- a- aigwe bwango ng'aki Airane bwoye. airane bwoye, naende Nyasaye tari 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 tancheti. Nabo akobucha amache aya ritinga erio, ekero gose nasarire. Bono bakonya korokwa igo, ritinga. Oyi ne ritinga. bakoyoa naende kobuta ase abagaka bande, bono naye oteberereti ritinga riabande, oyio otebererete Eyio amatuko ngokorora, egere nere oboe bwange enchera eigwe, Anyuome buru, anyuome buru, anyuome buru. Ekende egetisio kiabo na gotisia abanto aba babere, nonya na ogotigana bwango kwabo kobe, ekiagera ngotebereria are oyonde, bagende agende sobo. Noria omanyuomete nere nkoumia akare. Nere nkoumia are. Naende ekero akorokwa ritinga riabo na gotumeka, aria ase asogete korwa ng'ombe nchirairana, chirochio nchirairana. Nabo chikare sobo omosubati, bono naende bono omosubati obugereire eng'ombe gocha komenya bw'omonto ore momboiyo, ekarora tiga nakorokwa igo, gose nakamegwa ngarua arure ribaga omobui momura onde arue. Lakini aria kobarache goika ngaki kende ba- ba- barue chiombe, chirane kabisa, naende omanyete teri rahisi, omonto oyio obwate amasikani obwate chiombe chiabande, Naende gochia komanya ekinde ng'a naende ache koiraneria. Yare koba rahisi. Eki nekimo amaicho abere okorora. Nagake nakeroche ase gete, ekero omosubati gete ang'anyete pi, oria okabere akorwa chiombe chikoirana gochia igaa, omogaka oyo are gatebete ng'a inche tingochi komanya, bamura bamwabo baragende, bakoigwana chigocha noria okoborigwa okwancha okobwata chiombe chiaye agwa. Lakini inche ya. Yeah. Omogaka oyo ta- tare gochia Akobeka amaicho abere naende mbwe naende pi are na rero nkomana are naende nachiete akore ki? akamana. Akamana ekio nkobaretera chiarenge obokong'u gete. Omwanchi omorigereria onde TV naende buna oigwete twaikaranseire eng'ana eye nabo egendete ko koreta amaswali ao ao, amabori ao ao, erieta omosubati ore ritinge. Twanyora egento egetang'ani, ritinge na omosubati okoba. Naende omosubati oyio noyo onyuomete otamete korwa enyiomo yaye, ochire naende konyuomwa ase ang'ao, nere okorokwa ritinge. Ng'a twamanyire konyora abagaaka buna bakerigereirie bagetatire, banyorire ng'a erieta eri ritinge ase nare riare gotumeka gokonya gose koayana amang'ana asaregete y'enyuomo. Twaigure omogaka ototebirie ng'a yaya, ekero omosubati oyo anyuomirwe gochia ekenyoro gete, naende gakanyuomire ase ang'ao, Ekenyoro eke nkomokwana riarenge igoro y'erieta eritinge, ase engencho y'ogotaka komogechia, eyio ng'a nokomorama. Ee, aye tori ase etaha iga aye neritinge. Ekero bamogechie, okogechigwa koria gose nainyore ase arwete, akore ki? Airane. Na omosacha oyo onyuomete ritinge, tabwati mosubati onde. Twakerorire buna abagaaka bakebekire naki omomura oyo nere ekero akogenda ase ebikaro bi'abagaaka gose na ebusa bakonywa ase abanto bagokwana, na barabwo nkomokani buna ebere aye gochiera aye aye toranywa, ng'a tindibwati aye ne ritinga obwate. Ekero nere agechwe gochia nachia ase erio omosubati oria agende, ekero anyuome ache gotwara. Naende rite ritinge riarorekanire ng'a ngokonya riare ase okogayana amang'ana aria y'enyuomo. Nakwo ogoteba, Oyo ase korokwa ritinga iga ase asoka ria kabere, agechigwe, airane aaria, igo bono yabeire buya, gochia mbuya akore ogenderania, ekagechigwa twamoterera ritinga, ochire gokonya. Na oyo nere gakogechigwa ng'aki nase erigwa ande onsi ninche goikera ase abagaka nase erigwa tingosibwa, nonye tindi koewa nonye nke, ng'a okoba ninyuome, tiga omokungu oyo agende, aende arete omokungu onde bono, oria ore oyoye. Igo ring'ana eri ritinge ngotumeka riarenge ase gete buya ri'ogotebia omonto ng'aki eke inki kere. Ekero ogotebia buna eritinge obwate yako yaye komaanisha ng'a gose yaye ko kogotebia ng'aki aye torakora ki? Toranywa toranywa. Naye ekero omosubati akorokwa aye neritinge iga, naye otagete koinyorigwa ng'aki aye nobwate gotaria. Amang'ana goria amanto yogokumia. Aye oria otorigereretie. Onye korare ne TV yao rituko ria rero, genda Facebook, search Ndizi TV News Richo, onyore amang'ana aya. Genda YouTube, bwechegerie amang'ana aye omoroberi ogo. Tokunamete amang'ana aria ime, yokomanya gochia ime ing'ana gete, mbori gete, ing'aki yare gokora egasi, gento gete ng'aki yare gokora egasi. Buna bono, eng'ana togochia gokunama naende ende ere motwe iga iga twaraya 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 twarayekeirie abwo, neri ekoboria naki inee, ntobwate amang'ana ring'ana ntobwate igo ng'aki, ng'a yaya omwana oyio, oyio na ekemeri, ng'a yaya omwana oyio, oyio na ekerentani, ng'a yaya omwana oyio, amang'ana naro agotumeka ase abana ao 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 ao. Ninki ng'aki togotabautisa gose omwana ekebiro nigo, omwana ekerentera nigo, omwana abana mbare ebinto ao ao. Torakwanera ng'a igoro y'eng'ana eye y'abana aba, omwana bono torachakere omwana ekebiro nigo, omwana ekerentera nigo, omwana mwagarakwana igoro y'abana aye ng'aki omanyete abana, mokorakorwa either ayande ase okorama, naende gose ng'aki are amarieta aya. Aratotebi ng'a erimo erio oroche aye. Amarieta ayio nay'omogusii, naende nere oyaberete ororo akuna korangeria abana aba abakorokwa buna bagete chinchera batogete enchera batogete. Mosubati gacha igo obwate omwana, na mono omoisia. Ekiagera abaiseke tari mono bakorokwa birentane gose rimeri, tindi kobainda mono, lakini mono abana abana barigereire mono, na abamura. Naende abana abwo tari barabwo babwate amagoso ayio nonye bakonya korokwa amarieta ayio lakini amagoso aya agoto agotoka korwa ase abaibori, gose ase omoino oyio rende okonya kobanyora. Igo bono, ekero omwana omosubati achire kare na omwana. Nabo abagusi mbabwate ring'ana eri ng'a nekerentane. Naende ring'ana eri ase omogusii ekero riria riaba ekerentane, omwana oyo oyoka akine ne chitabi chimbe, noria okonyora erieta eri nabo rikona gotumeka ase are. Abanto bagokwana Ekero abwate embwa embe. embe, lakini amachani achoke abe omwana omoana kabisa naende bono naende ogochi koba naende omonto ogochi koba naende omorai. Tibigokora egasi mono. Bono rende nabo okorora ng'a omwana oyio ekero baete na ere omonyene amoretanete ase amonyorete korwa, nabo agocha buna korokwa igo rende lakini na ekegusii kere bono ng'a nkorokwa bare. Mbuya mono omogaka konde gwatotebirie omwana ekero entang'ani omwana oria omosubati akonyomwa agocha nere gocha omochie oyio, naende mono mono eri gotumeka ase abana abamura. Gwamanya koribeka buya ng'a omwana oyo erieta riaye rigotumeka mono. Igo ndiri erieta rikogokia, nerita ringa bono ringa eritwaroka egetinga lakini rire ase abana. Ekero omonto oyo oretanire gocha are embwa embe, agokora gocha gocha obe omoibi, erentane eki mwareta gocha egento embwa eria embe, erieta riria rigo rigokora egasi mono. Bono tomanye goika totebe nonye okoba obeire omuya ase ekegusii, na omuya naende gochia oretire oborabu omochie oyo. Lakini ase ekemira, ngoika yarenge nonye na ekero ekero kende ekemira kende gegokorwa omochie oyio, kwanyora omwana oyio akerentane ngoika arenge, obekwa kando, omwaka inki orakwanere igoro y'eng'ana eye, eri ekerentane kende ribwate oborito bwaye. Rieta eria ekerentane nabo ribwate echayo. Mono ase omwana buna omogaka oye atebe ase omwana omomura, lakini ase omoiseke omousi iga aye koba ng'a oyo ngocha kogenda are bwoye nagocha kobera. Lakini ng'a oyo ngocha kobera omochie iga iga ache gosang'ana na abana aba agotoka aa, igo bareta ng'a bagocha koigwana, nabo bare omousi aye aya na amanyinga amao, bagocha koigwana nabo. Lakini naende karabe omwana omuya. Rirorio neyerere, lakini achia koba omwana naende ore echangiri, ah! Rirorio akwangu mpaka nonye ise nonye naye onye kwarenge ise igo moe ise mpaka mobaise koitana nonye na omong'ina oo, bagoitana ng'ai bono ng'ai kwarusetie aba bono mpaka esegi erwe ere esa esa ase omwana oyo iga. Kobwatekana ng'ina amorentanete. Mbuya mono sana tiga nakumia Francis yake nere ekiagera nabo yatwanseire naki tenduru. Ase naro Francis okonyora ng'a nonye emechie noo mpaka bono buna tore iga nonye ebinto binya gochenjia okonyora gose ekemira nkere ng'a ekero omonto gose omosacha akure omochie, abamura baye mbanyuomete, oyomo naro oro oria gose na omomura omonene iga anyuomete omokungu obwate omwana omomura. Kwanyora ng'a yaya, Otigire. mokungu bono ekere ekere ekero enyomba eria y'omoerio ekorokwa oboina ekorosigwa y'omogaka oria, kwanyora ng'a omochie okorwa omomura oye omonene nere ogocha goaka ekama. Kwanyora ng'a ng'a onyoretetwe na ng'ina, Tagoaka. tagoaka ekamagena. Igo erieta eria obokerentane niribwate chinguru chie chiaye. Inki kiare kogera okonyora ki aa bono reta oria onde araaka kwanza abwo bamanye gokora Abanye gosoa. Inki orakwanere omogaka igoro y'eng'ana eye? Nonya igo bagoteba ng'a Araaka ngikera bakonywa chinguru chia abana aba batogete bamanye inki. baboa. Ehe. Ekero kiare kogera atare koana. Lakini naende buna baria abakoro omo ng'a bare kwemanya bweka. Tari buna gocha oo. Nonya oro abare kwemanya bweka ng'a inche Tiga aiga ti nachete na baba kobwatekana richiko bamanyete riegambete tari gokiria. Tari kwenengeta ng'a bono ritagera. Tari koirana. Tari koirana. Otatiga bono yacha goika bono goetera abanto bande gose egeta totebe ng'a nesegi yogotuomana egoteba ng'a gete nere nere noyoye. Iga namwanchete atindete esababu nere eyio. Lakini ase egento eyio oroche nere ase ekegusii. Teri ase ekegusii. Ase ekegusii boronge. Naende onye ogoaka ogekama ng'a nomonto bw'amanyinga orenge goaka, gwachire twakorire etumano, oyo oakie, tochia kogorageria gwasoire ase omonto? Tikori buya. Richibu oria Gwasoire. oria oigoireka nere ogokora kera egento. Onye nemesangererio. Nonye nemesangererio. Oroche nonye nokogenda chinyangi, tagotang'ana. Tagotang'ana. Mokebi tagwancha. Ah, korwa nka onsi otari gwancha noyo okoragenda. Igo akorabekwa oria bw'amanyinga. Bw'amanyinga. Naende onye bare amo kinde ekoba. Nabo omomura oria agotigwa oyo akine. Mpaka aisanire oyo amache oyo omonene oyo obachete komanya gosoa. Eh. Roche amang'ana aya namanene are. Discrimination engo. Ekegusii keria. Bono gwateba aya are gotoka bono oyo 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 isiko oakire egekamago gochia ime mang'ana aya nare aramobwatie ng'a ase gose nare gose nomoenga buna nomwanda abaura baria abanyene bamanye. Bono ngotwara arenge chinguru, naki kiagerete gesiisi Igo nomwando Omwando omwando are chinguru. Nachio aroche chinguru. Tokonya komomentera naende noyo isiko. Inki motakomentera Motakomentera. But bono twarigereirie iga iga omwancho omorigereria Ondisi TV ng'aki ntobwate abana mbari mbari twarakunire omwana ekerentano. Ekerentano eke twakerigereirie twanyorire ng'aki na omwana ochete na ng'ina bachete na ng'ina obiarire omochiko ase omochie oyo are. Twanyorire ng'a ebinto mbiroo ase omogusii atare gokora buna bono ogotindeka esokoro yaye, nigo esokoro omwana nare etoke na obomura omonene, iga aretanetwe, etakeire goaka ekamago. Akere abagaka aba bakerigereirie, naye omogaka oria ote otegererete, nabo oranyore intwe twakigambire enchera eng'ao, etoke bobasi abwo mokare okogamba enchera eng'ao, naye nabo obeka riguko, ekero toche gocha baragotebie aye ng'aki okeroche. Ekero togocha goika togokebeka amo, gekonye abanto baito bainane. Kiabeire ng'a ekero agoaka nababori, arake ekamage, tari ere ore goaka ekero arachete aretane, inki gekoba? Muma nchiro? Batebire, ee nchiro. Timomanyeti ng'a igenga ekero agoaka ekamage eke, nkonyora are omwando bw'omochie oyio, Naende tari monto tabwati manyinga omochie oyio. Abanto bamanye korera inki yare konyarekanera omonto obiarire omochie bw'amanyinga y'omochie oyio, atare koirera omwando oyo bokoa omonto isiko. Eki nakio kiarigereiri iga. Ensemo ende nkorora mono nonya nemuma enkoro bagoteba ng'a ng'a Esau ng'aki amo omonto naro oo nere ouretwe omwando. Igo amang'ana aya igo Engoro yaito omogusii namanyete igoro ya engoro, ekiagera buna tokonya gokwana erieta Nyasae, Nyasae nekebe. Boronge erieta riaito ria ekegusii ne engoro. Buna bono naboria abagaka bande ase nagenda ase ogochuseria togochi gokorera iga iga bono, nkobuna ki? Abagaka, Nyasae eki nekebe, engoro naki ekegusii. Nabachia koboria abagaka bande naki bono. Rituko ri'ewiki engima aro ng'a naro nkanyora okorora ng'a mogusii takarimanyeti. Riango ndaigwe omogaka aba, inwe momanyete rituko korwa Jumatatu kaa mpaka Jumapili ng'a rituko momanyete inwe? Omogaka nomanyete? Bakweruka amatuko amatang'ani, rituko ritang'ani, bairuka echiki rimo. Basi, bono goikeria abwo, Abwo nao tokogosanera botambe na abagaaka bande tokogosana, yaani tokogororana mpaka totanye goikera ring'ana. Ekero ogokwana erieta teach, igo gwasoire ekegera ime. Teach na erieta ria ekegera. Ng'ai bono aa omogusii, ndoche omogusii bono nkare ekegusii twachagete kourwa kare sana. Teach rimo, teach ki, teach erieta teach, teach na ekegera. Buna bono Nyasaye, Nyasaye na ekegera. Erieta ase twaigwananire ekegusii rioka. Ne enyo emokubi, omokubi oria nerire ekegusii, na enyongo eseine. Ayande, bono tiga mbatigere mwe- mwenya koyatata, moche komanya ng'a ng'aki ewiki ri- rigima riaye kogenda mpaka ri. Nabori tari inwe ekero nabori, ekero ogochaka ng'a tichirimo, Igo gwachire ekegere. bono ntoramanya mo- mari matuko buna akorokwa ase ekegusii. Buna bono onye na emekenyi ero. Ere nkoigwa ekegusii gioka, buna noborimo ekegusii gioka. Lakini amatuko y'ekegusii abwate amang'ana. Mwanche omorigereria Ondichi TV naende ne ching'encho chinde ngogotebi ng'a ya Inchoro omogusii naro, omogusii taraera, bono toikaranserete obotati komanya ng'aki eke na eke kiarenge. Ekero tokebeke ase ogogesoma aye oria ore mumbe, ase ogogesoma aye oria otamanyeti, na aye osomie abande. Twaminyokirie amang'ana aya iga twarorire amang'ana amange gocha bono twaikire twakore iga chinsange naki igwa erieta ekerentane neke. Gose korigereria esegi nere oo bono yomogusii igaa togoitana naria ekiagera ase nare gokina ki omwana na omwana omonto onde naratebe naki omwana na omwana omwana na. Lakini ekero okorigereria omogusii kamiri, mwana tari mwana. Omwana nore omwana, na eng'encho yao na obwana bwao ere ime yao. Omogusii nabo amaete iga. Onye na omwana omoiseke, oyio na omwana omoiseke, tari ng'a abwe ange omomura. Omwana omoiseke na omwana omoiseke, na omwana omomura na omwana omomura. Omwana obiarire omochie abwo, na omwana obiarire omochie abwo, na omwana otabiarire omochie abwo, na omwana nere are lakini tabiariri mochie mochie oyio. Nabo omogusii agoteba iga. Bono nkonya goika keria getore, nkonya goika tore. Ande taiyo oranyore mang'ana aya, otatiga ndisiki, omoroberio okorokwa ng'a chinyigekero chi'omogusii. Naye ekero kwanyorire euchumbe, gose kwanyorire eng'ana eye, goetera Facebook, gekora aria ase akorokwa ng'a share, yaani toma eng'ana eye gochia ase abande riria kwayerigereire, you share. Nakwo ogoteba ng'a tebia kurera abainani ng'a amang'ana amaya naro agotoka ndisi you share abaruri bagoteba ng'a share eh, yaani ruseria onde gose akeria onde ekegusi buna abagusii bagoteba ng'a ng'a moakerie obosie boka yaani moruserie boka ache koroseria egento abana baboke. Igo bono ngogotebia naki ching'ekero chi'omogusii chi'ogokwana ekeene totari komenta abagaka batari komenta batari korusia. Ndititi, moroberi ki oyo? Ching'ikero chi'omogusii. Omwana bw'embe bagatebia omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'embe bakaboria omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee. Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee. Buna barema ng'a ee, aa, ee. Omwana bw'eng'uko.